في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا ان باكيج اللي اسمه لارافيل تيليسكوب. Alors c'est quoi Laravel télescope? En fait c'est très simple. En fait حكايته سهله. C'est que on utilise un autre paquet pour sauvegarder et pour traquer pas mal d'informations. Alors c'est quoi comment installer Laravel télescope? Il suffit juste d'exécuter cette commande. Ensuite, exécuter les deux commandes. Alors, d'accord. Et voilà, c'est bon. Ça, c'est pour updating, donc pas la peine. إذا حبيتوا télescope تستعليه غير disons في l'environnement dev, donc il faut exécuter ça au lieu d'exécuter la commande. On obtient télescope, puis show publish. Donc, là, je vais publier les assets. Voilà, c'est bon. Ensuite, qu'est-ce qu'il faut faire? Donc, la migration. PHP tag télescope, ça c'est pour la migration, enable, etc. etc. Très bien. عندنا ومن بعد شنو؟ لو داشبورد. كومون انتيغري ولا تروحوا للداشبورد، تفتحوا لو سيت ديالكم، سهله، تروحوا لو سيت ديالكم، ديروا سلاش تيليسكوب. اي فوالا، هذا هو لو تيليسكوب. هنا نجيو لهنا لي كوموند، هاملك لي كوموند تما من نهار سطالينا تélescope, les commandes qui ont été exécutées. نعطيكم exemple. Donc هنا PHP artisan مثال ديروا cache clear entrée. هنا نكتيريزي لا باج ونلقى cache clear quelque part. Voilà, هاي la commande cache clear exécutée هاي لك il y a 3 secondes. Donc l'avantage تاع Laravel télescope c'est que اي حاجه تكزيكوتي sauvegarder. نروح par exemple les queries. هاملك les requêtes SQL qui ont été exécutées دوك برك كي استالينا. Alors واش ندير؟ ça c'est quoi? C'est pour actualiser autoload entries. OK, autoload entries. Ça c'est je pense l'autre. Bon, بين العفايس انا حبيت نفيدي هادو. En fait هنا كي نديرو PHP artisan تيليسكوب نلقاو clear. Alors c'est quoi clear? C'est pour vider كاع les informations اللي عندنا. كي ناكtualiser هاد لا باج، دونك عندي هاد لا روكيت qui a été exécutée تاع delete from telescope morning. نروح لي كوموند كيف سي جيكزيكوتي كلير. هنا دوكا نقدر نلونسي. الوغ واش عندنا سكيدول، سيتادير لي شوز كي سون بلانيفيي. عندنا تو سكي جوبس، لي زيكسيبسيون، لي لوغ، لي دامب، لي فيوز، لي كويريز موديل، لي زيفينمون، لي زيميل اكسيتيرا. دونك سي تري انتريسون. الوغ نعاودو نتيستيو PHP artisan blog send newsletter. j'actualise la page. Bon, ما خرجناش ميل. واي اسكو خرجناش؟ ميل داف il est déjà exécuté. ok. alors علاش ميل ما خرجتليش؟ باسكو هذه انا exécuté send bizarre. المهم عندنا دونك لي كوموند هنا سكيدول ميل. دونك جو سي با علاش ما خرجتليش. عندنا لي نوتيفيكاسيون تو سكي كاش تو سكي ريديس. دونك سي سا لانتيري تاع تيليسكوب. لافونتاج تاع تيليسكوب قلنا ميم سي يا باغ اكزومبل دي زيرور ولا دي روكات. هنايا ندير روكات، نشوف باغ اكزومبل ان روكات تاخذ بزاف وقت في السيرفر، دونك سي بوسيبل ليكزيكوتي ميم بلا ما نتيستيها هنا. دونك لا سول يونيك ديفيرونس بين تيليسكوب لارافيل ديباك بار. لارافيل ديباك بار هاد لا روكيت يخرجها لك دوك هنا، مي ابري اذا واحد اخر اكزيكوتا نوتر روكيت ما تخرجلكش لا باز دوني، ما عندكش ان داش وين تشوفها. بون كاين عفسه انتيريسونت هنايا اون فيت دقيقه برك شفتها درنا. فوالا جوست الفوق l'installation data migration. Voilà. Là, en fait, c'est possible de spécifier, disons, une policies. Donc, policies, tout par exemple, sécurité, gate, autorisation, voilà. قول tiens, هذه تélescope, شكون يقدر يشوف تélescope غير اللي عنده الميل، par exemple, الميل ديالكم. Parce que ça, il faut savoir que c'est des informations تاع le site ديالكم. Donc, il ne faut pas à chaque fois, bon, تخليو هذه en ligne. Et c'est possible, Tanik, de spécifier que télescope il sera juste vu juste en local.
Donc, تقدروا تديروه في .env وتقولوا voilà tiens il faut qu'il soit juste en local ou juste serveur mais avec une condition شكون يقدر يشوف شكون ما يقدرش يشوف. Voilà en gros c'est quoi Telescope.